Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini kita akan mancing di sini ya. Tempatnya yang ini. Kita coba di sini apakah ada ikannya atau enggak ya. Oke. Payung ada pun. Ya. Panas, mantap. Teman-teman, Trik, dapat satu ya, alhamdulillah. Lumayan besar, teman-teman. Terus Wah. Trik, teman-teman. Mantap. Rame nih bos. Keren lagi teman-teman. Ini ikan nila teman-teman ya. Apa nih? Kenapa dia ada banyak ikannya di sini? Soalnya di sini tuh dia kejar air yang ngalir dari sawah, teman-teman ya. Soalnya yang dari sawah ini airnya agak keruh dia, makanya dia senang ikannya di sana. Rame nih bos.
Keren lagi teman-teman. Wuhui. Ini ikan nila teman-teman ya. Apa nih? Wah. Wah. Enggak beli orang kecil. Trek lagi teman-teman. Uhuy. Panas. Trek teman-teman, trek. Mantap. Ikannya lagi hamil teman-teman. Pasing. Ini nuk bawa ano boy. Ini ini lebih nuk ini Untuk ini penuh. Uhuy. Uhuy. Trek lagi teman-teman. Giper. Karper. Anaknya karper teman-teman. Ikan mas. Teman-teman,